teada, kiit ära, pole telekud käima. Vaesed lapsevanemad, kes peavad nendega nagu kandeldama hakkama. Klassika suusarka. Ütle midagi ilusat. Pasteet või rinne päike. Mul kaks onu avi ellusid. Pool on perses, pool on all. Ains vaid rai, mu selles on täi. Ains vaid rai, mu selles on täi. Tiitööl seks, kus ta kurat läks. Sina ennast nii lihtsalt ja loomulikult väljendama. Siis on fraase nagu, see oli ilus, sõbra, teie on hea, lind on õhus, kala vees. Magama.